Yeah, I suffered mna ejele shem, so ndo nje nokuthi nje ndibone the brown uniform nje. I was diagnosed nge-cancer ejele, cervical cancer, and then I was treated cervical cancer ndisejele. Yeah, treatment was very bad. Yaze azange iqale ngokuba ibe yi-cancer actually. Ndinama-fibroids. Ndifika ndicomplaina ndithi xa ndiya enantsikeni kwi-separate or ndixelele imember, man, ndine-problem eso. And i-fibroids, I was bleeding heavily. Ndizawuphiwa i-pet A1, which is ethina atilingana le nto. And ndine-heavy flow, igazi lihambe lithi lehle ngemilenze. Ndiyongena eofisini ithi member, hey, tswa. Yabona, utsotso okunjalo. So andazi kokufuna kuma ndigule ndide ndibe njani ukuze ndinakwe. But ndithe xa ndisentenzwa umagistrate wathi ndikusentenza ndikwazi ma une-cancer, but uzawufumana i-medical authorities ejele. There are medical facilities there. So you'll be treated, so you don't need to worry. 12 years imprisonment. Xa ndiphethwe yinto ethile ibuprofen, yonke into ibuprofen. Sometimes nje uyathetha ukuthi ndiphethwe yinto ethile abakunaki, yabona? So ukuba sisibotshwa yenye burden is like, to me, is a stigma esingasukiyo noba ngubane na noba esebenza nangaso. Uyayibona loo nto leyo. And it was also even difficult. I-cancer yam kwakungamelanga ukuthi ide ithi 3.5 stage. Ide ngene kwi-3.5 stage uba ijele laliyithathe on consideration in time. Ndikulile apho senibona ukuthi ke ngoku akasakhoni kwanto kwaba kungona ke ngoku phaphama bayo. Make simthathele uxanduva. Xa kususwa i-fibroids kumzi ikhutshwa ebhara. Under my fibroids they were lying a cancer. Udoktar wathi immediately ndenza inantsika ndisuspect ukuthi kune-cancer kwesi sibeletho salo mfazi. Egqiba kukhupha ama-fibroids ebhara. Ndahlaliswa phayana. Wayenza amarana ama-test wathi lo muntu ukwi-stage 3B ese-cancer cervical. Kukudala ndikhala ngezi-fibroids. Uyaunderstand ukuthi if i-fibroids beze attendwe in time, I'm sure ingaba zingazange ze-affecte isibeleko sami ngendinaso today. Uyaunderstand? Kodwa kwamele ukuba ndibole eselini other inmates ndizikhale ngama, I'm rotten. Kwaba kungonothiwa hayi masike simse esibhedlela. Xa ndifika esibhedlela kuswathiwa hayi masike silinde i-date apho udoktor ezakubhukha ngakhona. Udoktor sometimes akafiki because a nurse cannot ukuthi ithi ukubhukha esibhedlela. The doctor was sesijele fanele afike azondibhukha iphele iveki, iphele esibini udoktor akazanga. Ngapha ndenza ntoni? Ndisableeda non-stop every day. Ndinikwa sama-pads ngazi some other inmates. Ndithi hamba uthi uyableeda, uyamensa, abuye azondipha ama-pads. Ndifaka 3-4 pads. Till on top of those pads igazi lawuhamba apha ngemilenze yami. Xa ndilele ebhedini ndicima ndimanzi, lying there soaking blood. Hayi nase ungwangha. So zinto endithi kuwe, I don't even wish a prison for my worst enemy, even the one that who took my husband, what destroyer umzini ndandicima ndiyawubuilda. Because it's hell there. It is hell. There is nothing nice. I just want to live it differently in life now. A crime, I'm very sorry. Ndisho noba ndibona kuthiwa nansi ichopisi iwile apha ndiyayichola ndinikeza umnikazi. You spent how long after sentence with 12 years? I'm sure 16, 17, 18, 19, 20. Yeah, it was 5 years because bekumele ukuthi ndiphume this year. So sathola i-COVID relief. Xesha le-COVID kwathi amajele overcrowded. So kuzawuphuma aba bama crime engaso aggravated crimes.
So baphuma thina ke ngo-2020 kwabanzima. Yazi ma xa kuzophuma phaa kuza oodetective abakhulu bazosthatha ii-fingerprints, andithi wena ucabanga ukuthi no ubugwetyule late sentence xa ndithi kwathi qumqum kwathiwa kukhona ikheyisi endayibaleka e-fraud eBloemfontein. Really nak. Yho. Fama ndiyoathenda laa case. Enye yayivele eSophia Town nayo ibheyile nak. Andithi xa wenza i-fraud sebenzisa amagama angasiwakho, hayi yaphela yaphuma yahamba. Life yaphelela lapho. Kwavela lawo ma-cases kwakumele ukuthi ndiphume ngo-2020 ngo-April. Kwachani bantu fanele uba ndiyo-athendwa lo ma-case ke. Ndafumana imesi kaThixo phaya enkulu. Abafazi bojaji bathi no, because seke sejele already, there is no need ukuba siqale le case. Kuzo case dismisswe zo cases zam zombini. Zidismisswe ngo-April. Ndahlala ejele fanele ndizobizwa e-parole board May, June, July, August, September. Ngo-October kwangona ndibizwa ndizophiwa nge-4 ka-October kwathiwa released. Kwamele ndiphume nini ngo-April. Kunemnyango ubizwa Pink Door. Laa mnyango uyakubiza ungene. Xa usowujika awusepinki ngoku, ugrey. Uthi hayi suphuma. Xa ungena awumhle upinki, nice pink. Xa uphuma ugrey, le grey embi edark. Ayifuni uphuma ngalaa mnyango. Very easy kungena. It's very difficult to come out of prison. There was a time apho ukuphuma kwam all my kids were very angry with me. Kuthi mama, you were never there for us. So uyabona bandathi xa ndibanjwa ngo-2013, yabona i-drugs ndibanjwe ngo-2013. So ubanjwa kwam ngo-2013 so sathola ibheyini ngo-2014. So ndabe ndiqomba ke ngoku uyabona le case ye-4 million drugs izawundisa ejele. Andithi abantwana bebesahlala le eVaal nale friend yam le yathathwa ngumyeni wam. Umyeni wam seke se-overseas yena. So ndamfowunela ndayawubona abantwana bandiphi ifowuni number yabantwana yetata wabo. But ndicela ukuthi abantwana ubathathe bezokuwe, no, because ndizothatha ixesha elide ndisejele, but I foresee ukuthi there is no way ukuthi lo mfazi uzaphatha abantwana kakuhle and then ndisejele ndibhandinda. Yabona ngoku noba ubaphethe kakubi, but there is no way ukuthi uzabaphatha kakuhle esazi ukuba ndiphinde isejele andinayo into ukuthi ndingajampa ndiye kubo. So wamamela ke ndawokwenzela abantwana bam amapassport, usabenzela amavisa, bahamba abantwana bam baya ngo-2014 bahamba baya overseas bajoyina utata wabo. So i-question abantwana bam yayithi, mama, if bowungazange wenze ezi crime ingabe sisaphila kakuhle. Ndithi ke mna ke if utata wenu waba ngumntu honest kume and loving husband, ingabe ungazange ndibe kule meko endikuyo ngoku. So you were still young and you didn't understand. So but the only person okwazi ukurecalla izinto kakuhle wakhawuleza wa understand is my son. Yabona? Yeah, no. Firstborn yam yasemzini nam. Yeah. Yam nale kakabi nditshatile. Kungona aba bancinci aba be-understanda ngoku ukuthi mama, we understand and we hear you, because laa ntombazana turned them against me. Ukuthi your mother is nothing but a criminal. Yes. It's a generational curse thing. You understand? Because ndizathi curse man, because ayikho into so. You understand? Iqale kumakhulu owashiya umama. Umama washiya mna ndashiya abantwana bam. Uyayibona loo nto le? So is something endathi ndayithandazisa kakhulu ndisejele, ndathi Thixo mayingaziphinda-phindi iphindele nasebazukulwaneni bam. So let it end with me. Uyabona, ingaphinde yenzeke. So nje nangoku ndisayithandazisa le nto man. Kukhona ezinye izinto umntu uzazibona on another end but zithetha something else.
yazi i-challenge yam ebuntwaneni bam nasekukhuleni kwam azange ibe nkulu to an extent ukuthi I just thank God for my strength that he gave it to me, and I'm this strong woman because ndikwazile ukuthi persevere in any situation. Ndandinalo ma-hope. You understand ukuthi bendinayo le hope ukuthi ndisemncinci, even if aba bantu bangandi-abuser, I'm still growing up, but I still have a shelter over my head, and then they still even put the food, even if loko kutya kuba khona kuba nokwezinja. Uyayibona loo nto le? Xa ndifike e-Eastern Cape ndathi no, even if umakhulu wam angenza izinto angazenzayo kum, but okusalayo ndiqonda uba angandibulaya because ndingumntana kanyana wakhe. Okusalayo ndizawukhula. Uyayibona loo nto le? So ndithe xa ndisemendweni ndathi no matter what challenges I'm facing with this man, I still managed to provide for my children, and God had given me a job. Uyayibona loo nto le? Ndaswela loo nto umsebenzi, kodwa into endiregreta ngayo kuyo endithi uThixo undiphe many chances. He lifted me up from the deep mighty lay. You understand? From rags to riches. Ndayimosha mna. Inhliziyo yam yaphilela omnye umuntu. I lived a life to please somebody else in the name of uthando olwalungekhoyo ndanduluthengile. Imagine ukuthi ndithenga uthando kulo myeni ngokumenzela ukumlegalize. Number 2, ndamenzela abantwana engazange ayobafuna because he couldn't have like andikhabe kayi-2 ndiswela abantwana kayi-2 if that man was in love with me. Awumkhabi umntu at the 8 months pregnancy, even if angaba 1 month pregnant, wayendikhabela into yokuba ndiwe ndibulalwa abantu. So in other words, this man didn't want to have children with me. You understand? Abantwana bami beze nje ngoThixo, ndiyambonga uThixo kuba ukwazile ukumsindisa. Yabona lo omnye ka-2000 igama lakhe ndambiza ngokuba unguNathi. Ndathi uThixo uNathi. Wathi endigeza lathi mama, you were not there for us. Ndithi unlike your father who kicked the hell out of you, your twin died at your back in my stomach. That do you know ukuthi where was the name Unathi come from? Because I lost one of your twin baby in my stomach when you were cried after I gave back to you, and I said God is with us. Thixo uNathi. Uyintombazana uNathi, uNathi, because that name, do you know where the name is coming from? Ask your father what happened to your twin. Kungone eyazi kulonyaka lomntana ngokwa 2000 endibuza ikaka. But mama, we are very useless. That useless. Do you know useless? That your father was very useful. Who kicked the hell out of your twin and died in my blood stomach. That is a useful somebody. A useless somebody managed to give back to you. After giving back to you, Nathi, I was 1 month in ICU. When they were burying your twin, I was not there. I don't even know the grave for your twin because your father never showed me. You understand? So that is why ndithi kuwe challenges zam elifini zindenze the strong woman that I am. If athi umuntu naki norhohlela mna ndiubekezela lento ndithi mna sit down, let me tell you where I come from. Nobody told me the road will be easy, and I don't believe he brought me this far to leave me. That's the only song that used to console me. Ndithi Thixo ukwazi ukundizisa kule jele, ubundithweze i-12 years, undiphi HIV, uzondiphi cancer, andizuphelela lapha. Mna, I'm a living testimony. I will go out there and save souls. Uyazi mna, I wish ukuba uThixo angena kwi-destiny helper ethi Mandisa.
mna ndifuna senze i-talk show nawe Mandisa. Ndifuna ukuba kule NGO yakho ube ne-support group ezomama, ezabantwana, ezotata, ezaba-disabled, ezomakhulu, senje nje i-center. Yile nto endiyifunayo, because the only thing that I thank God that it gave to me is the power of a tongue. The power of a tongue ekwazi ukunceda ebantwini abaninzi. Uyayibona? But ke ngoku ndicela kuYehova. Ndimcela every day. Ndithi, will you please God send me a destiny helper, because zizo izinto endizifisayo ezo. Ndibe nayo le talk show, ndibhalele incwadi ndigqibe, and ndibe nayo i-center apho ndizawukwazi unceda usapho oluluziswa nguThixo apha emhlabeni. Because I believe ukuthi hayi shem abaninzi ndizabasindisa. Into endiyaziyo nje uba endiyibonga kakhulu phaba, ndithole ixesha lokwenza my own introspection ejele, and then ndafunda abantu ukuba abantu ngabantu abanjani, and then how to treat people. Yintoni entle ke efunwa ngumntu. Yabona bakhona abanye abantu ndingaba-understand ukuthi intlobo bani yomntu, nokuthi umntu ukuze umntu ungajaji umntu ngokuba umjongile uthi lo mntu hayi sisigebenga, hayi lisifebe esikhulu, hayi uzele kakhulu. Understand imeko yomntu. Ndatraya ukuba ndenze ama-developmental skills like yabona ndenze i-horticulture, ndenze i-early childhood development 3 modules, ndenze i-computer courses. I'm talking about the major courses that I did. And then I was engaged in drama, ndenze music, in the choir, and some other spiritual courses that I did. But and I was a teacher also in prison. So zizo izinto endithi bengicima ukuthi zizawukwazi ukubenefita out of them, the skills. But ndizawubenefitha kanjani, because apho ndinkqonkqoza khona kuthiwa no criminal record. And where am I going to get funds to open my own center? There's early childhood development, because somebody will tell me, okay, when you cannot get anything by crutch, which is a child-related thing, because we danger ebantwaneni bethu sabatyisa ama-drugs because we are arrested for drugs. Ndi-offendile, ndare-offender, ndaphinde ndare-offender sendithola ama-drugs, yabona, because this time around bendiyele ama-drugs. Ndayeka i-fraud, ndathola ama-drugs, and ndizawuphinde ndiboshe ndibuyele ejele. You understand? So I was now tired, and I'm now too old, and ndiyayicinga ke ngoma hayi ke kunexesha lokuba umuntu aretire. I'm retired. I'm a retired soldier. So that is why ndazenza zonke ezi courses, ezi skills, ndathi ndizawuyenza le nale lalo, hoping ukuthi ndizawukwazi ukuba ndenze something xa ndiphuma. But dololo, do you know ukuphuma kwam ngo-2020 nge-4 zika-October, I had nowhere to go, because I lost everything. Out of all the hassles, ze-fraud, zeentoni, ze-drugs, zeentoni, ndaya ejele, ndaluza izinto, ndandimane ndithi xa ndifuna ukuthi hayi ihambile laa flat yakho ivaliwe, kwakungasabhatalwa. I lost alles. Ndandinxibe ilokhwe ne-jean jacket kuphela, and then nezihlangwana zithile. That was the end of me. I didn't know where to go to. Umntu wayendisayinele ukuphuma was one friend of mine endandenza naye i-fraud. Ndaya kwenye indawo. Xa ndiphinde ndifune kwenye indawo, umntana wam wandiqashela indawo apho eHigh Point. Waya umntana ke ngoku akasakwa lo ose-overseas womfana. Umntana wathi, mama, ndibuyele full time e-university. I cannot even send you money anymore. God, vegas the black. Ngapha ke ngoku ndiyazifundisa ke ngoma mandihamba ndimane ndithetha ngelami i-raise i-crime awareness. Mhlawumbe ndiyakwazi ukuthetha, ndifike ndihambe ndiyophololonga ecaweni, ndihololonga ezikolweni, ndibuye ndingane nepeni. Akho nto endithi, mani, entleke ilife kanti irana njani? Uyayibona into eyenzeka ukuthi uthi ushaye i-backstep uthi hayi
hayi man bila kwezampintshi zami ze-fraud yabona mandingathi 1 loan 2 loan and then ilife izotshintsha but uphinde uyicinga ukuthi uzathi 1 loan 2 loan but inesiphelo sayo yonke into inesiphelo sayo you understand aphinde iphele le nto and then what am I gonna do ayisafati mna emizini yabantu xa uhlala kwamntu akufunekanga uhlale unzinza ube so you cannot stay ube comfortable uba yihelper awukwazi ukuzenzela into ofanele uyenze because you are under somebody's roof. I lived that life mna emizini yabantu. You become a beggar kwamntu. So I don't want that anymore. uThixo undiphe a power la elumini lam, power of the tongue. It's what I want to use. If people can give me that chance ukuthi uyazi out of my story, out of my past life, there is something that you're going to gain. There is something that is going to empower you. There is something that you're going to learn. I am educating, I'm empowering people. Xa ndithetha ngecrime, ndisithi kukhona into enjena nenjena ndiraise i-crime awareness. Yabona? Ndithi no to crime. And ndinceda nakulo rhulumente. Zange ndixelelwe ejele mna xa ndiphuma kuthiwe ndenze i-crime awareness campaigns. No, nobody told me that. Ndenza ama-development skills ne-anger management course. I have certificates which are lying in my house now. Akho nto ndizazenza ngayo because andikwazi kuzonto applyela kuphi. Nditrayile kwi-community yam mna ndi-community developer. Nangoku ndenza inantsika i-gender based violence i-brigade. Ndenza i-GBV i-awareness. Ndiyangena door to door, each and every door ndiyangena. Ndixwayisa abantu ukuthi okay, xa kuneempawu ezinjena nenjena zenjena, what are the emotional abuse? Le yi-sexual abuse. Le yi-bullying bantwana. Le mama yi-physical le. Fanele uyireporte mama, ungahlali nje. Ungahlali nje makhulu. Ubhulishwa ngabantwana okanye ubhulishwa ngonyana wakho bethatha imali yakho. So ndifika ndihlale phansi ndichaze ndenze uhlobo. Ndithi ke ngoku kukhona indawo kuthiwa yi-community safety. So xa ingaba umama ufuna into efana nokuba yi-counseling, ndiyarefer ko-police station, konontlalontle, kontontoni apho. So it's what I'm doing on daily basis. Incwadi le othi ngizinayo what is that about? It's all about my life story from the time I was born, I grew up and all that, all the challenges that I face in life. So into endenze ukuthi ndifuna ukubhala le ncwadi. Ndifuna ibe yi-legacy to my children and my grand their children and their great ukuthi sake sama nomakhulu kwake kwabanje. Yayibona? So because now whatever that I've worked hard for to xa ndiphe wona uba ndandike ndamamela uThixo, ndamamela imizwa yam, ndangamamela imizwa ndamjonga umntu before uyazi ndatshata umyeni wam kuba ndimvele ubuhlungu, ndammatanisa nokuba ilife akayiphilileyo ifana neyam somnatha. So uya-understand uba kwakungekho uthando. So uba ndandingazange ndizifake kulaa meko ingeba ndingu-somebody in life. I'm nobody. Andinecent. Ayikho into endizayishiyela abantwana bam. But by writing that book, kuba izawuba yi-legacy. It will be a story to tell and something to learn from that book and also something to cherish. Should I die?